Posez-moi vos questions et je lui poserai. On va prendre toutes vos questions et on va aller lui poser. J'en ai reçu énormément et hop, on va prendre celle-là. Est-ce que l'homme à chapeau a déjà vu des personnes dans sa forêt? J'en vois. Mais ah, plus que 10% de batterie. Ça pue du cul un peu. Bon, il a attaqué le bouffon tout simplement. Donc, ah, et puis elle arrive là. Regardez, elle arrive tout doucement sur ma vidéo. Tu veux quoi? Il est trop intelligent. Mais moi, je veux l'épouser. Non, ça c'est. Es-tu toujours en couple? Donc, non. Commencez pas à croire que je vais lui demander si